Iya chi hili kakhanganing kasāna mataimeikapta. Chieina achon nang ithum hili assembly pamlaga shanao, ishi mapum shanaowui kashana kha thil lei kaphāra jihaoda committee la sāngai. Da ishi committee bingna ara kila sālaga hi mapumwui shanaowui kashan hi mapumna, nashivu kashan da, nashivu khararchan eina ithum khuilaga, aja hithāda akha lengshok haira ya. Hi pronunciation chi na kya manangai kahai chāna. Chieina, chiwui kashan hiwui athishurda ithumna lenglaga, arui hi kasempa hi, arui semshokserlaga, kapshokserlaga, kakappa hi ina kapshokser jina, kala rakkhamina ishi Ana Pangrei Jipsanwui preivana rakmi hina. Chieina hiwui kakhalat amachut hi leiserda lei, chieina ina hili write up sāser haida khaleina. Write up sāda khaleipa hi kathāda khala sākhala jiakha, hili kateokha thāda ina chitheikhangai pamna, hili ina thāda kapihaida lei hi kateo pāda chitheihaoka, kala chiwui athishurda kashan hi, hi leira ko hi mapumwui nashivu kashanna kaji chi chitheilaga ichiwui eina taomara. Mapum hili ina write up sāda khaleipa hi thāda sāhaida khaleina. Mapum kaho ngalei hi Zingcho Shambhu area li hakmeikap kaji kha akha ngasāda lei. Mapum ngalei hili shang clan tharuk pamda lei. Chibing chiya, Awunga Shimrei naoshi, Zimik Shimrei awungshi, Ngalek naoshi, Pangwui naoshi, Saitsa naoshi, kala Shimrei naoshi da tharuk hina. Mapum ramphā kaphā phāhailaga, kashangse da mapum ngalei hili, nashivu kaho ngalā, khamathāva aso alep unglā kahai kala vakpomwui kacher thāda raokthuiya. Awui ngalā khamathā chi khongnai ramnao yakhoka kachungkhana ngachānlāk eina leisai. Kala ramnao yakhokabingnala ngachānlāk eina vaikhangaiva ngasāsersai. Awui maipam kaho Horamthai kala Pheithei Pangthei Nana Yonaothai. Kha nashivuwui kala shilāk haowa, hara khangi, hara khangaiwui ameowana awui khamathā chitheida ningchānglāk haoda, awui mirin ngachapat kahai ameowa china rasa sākhavai khuithui haowa. Ameowana rasa sākahaiwui thili awui mirin ningkachot, tangkhamangna khuinam kahai, awui malung kharing, ningkateo saikora hi kashan hili akhan amachut kala ayek chitheida lei. Mapum Shanao Longna machuklaga nashivuwui khararchan eina khuilaga, awui khararchan chānsākhavai kashan akha sāshoksa jihaoda kashan hi sākashokna. Chieina kashan hili mapum nashivu kashan hora, kashan hi S N Ningla Zimikna lengkashokna, kala Ana Service Pangreina rakkhamina. Akhan kala ayekwui kakhalat. Kashan haokaphokli gold color eina kazat hina awui khamathā kala aman kasak kachitheina, kahung red eina alungli zatda khalei china awui malung kachāng kala malung kharing kachitheina. Kahung red eina alungli zatda khalei china awui malung kachāng kala malung kharing kachitheina, kazikna yuida zatda khalei hina awui mirin tamangting kahai kala chili aphor kazik eina kazat chila awui amachutna ya. Kachar chi, kachar white eina alungli, alungthungli kala ayar khanili kazat hiwui kakhalatna, phasā mamakhaolāk rangla tharlāk eina pamkasā awui virginity leikasā chi, ameowana sāshimānmi kahai kachi kachithei sāda kazik eina kazatna. Kazik kashan ayar kala alungli kazat sirāphor tharuk. Sirāphor tharuk hili zatda khalei hina ishi shangnaowui, yang shangnao tharuk khaleiwui amapam sāda chi kachithei kasā kasāna. Chieina sirāphor Kahak eina Tangkhul shanao kachivana shanaowui kashan aphor akha sāda shichin haokada ishila Sirapor chi kahak eina hili zatda khaleina Sirapor hi yang. Kala chili lāngda Seichuiphor, Seichuiphor zatda khalei pa hina khikhala jiakha ithumwui Seichang, Seichang kala Seichui hi ithum saklāk kahai Tangkhulnaona saklāk eina achālakha awui saklāk kahai sāyur akha sāda lukhuisai. Kala ithum Seichang kashanda leida khalei chi, chiwui amachut sālaga ishina chiwui eina ngayarda khuilaga shanaowui haiwui, yang, ani cross sārumkahai chiwui amachut sāda X4 hi kasangna. Chieina kashan hi hiwui kakhalat hi maram leilāk eina sākashokna. Ara hili ishi shanao longli ithumna hi khila sāsanghaora, kala chili lāngda hi write up hi horzak eina shanao longli ami sanghaora. Ara secretary na, ina hi secretary li mikaoke, secretary na hiwui athishurda record lila chānsanghaoranu, kala chili lāngda shanao longli ashina hi type up sālaga shanao longli ami sanghaoranu. Chuni hi sangra da maphaningsāmana, kha thāsālala ishi vice chairperson Ngamreipina chuni sangkha phāmeiki jida, jida, chila mathārale da khila sālaga awui idea eina ithumna hithāda chunila rapsangkhuiluishit kachina. Da ningshilāk haira, hi shomingai khavai da khila sāna, ningshi.